Primeiru-Ministru Xanana enkoraja boksista timoroan na'in-rua, Delio ho Daniel, atu mantein treinu ho dixiplina, hodi kontinua dezenvolve talentu ne'ebé iha. Xefe Governu hato'o mensajen ida-ne'e bainhira boksista na'in-rua ne'e bá hasoru malu ho Xanana, hafoin bá partisipa iha kompetisaun boxing, no konkista vitória iha eventu internasionál ne'ebé realiza iha Bali, Indonézia. Portantu, boksista timoroan na'in-rua ne'e ho sira-nia ekipa fila hikas mai Timor-Leste iha kinta-feira lokraik, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2025. Treinadór El Matador, Abílio Orlando haktuir, molok bá tuir kompetisaun boxing iha Bali, Indonézia, boksista na'in-rua ne'e bá hasoru uluk Primeiru-Ministru, no agora sira fila fali mai, sira bá hasoru tan Xefe Governu, hodi hato'o agradese ba apoiu morál no finanseiru ne'ebé Xefe Governu oferese ona. Ho rezultadu ne'ebé sira hetan, halo Primeiru-Ministru sente orgullu, nune'e husu nafatin ba Delio no Daniel, tenke dixiplina no treinu didi'ak, hodi kontinua dezenvolve sira-nia talentu iha área boxing nian. Ita-nia boksista na'in-rua ne'e, antes ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Xanana apoiu hela orsamentu ba ekipa boksista na'in-rua ne'e, hodi bá kompete iha ne'ebá. Nune'e mak iha inísiu ami halo despedida ba avó, depois loron ohin fila mai aproveita mós hakarak hasoru avó direta atu fó rezultadu ne'ebé mak finaliza ita-nia boksista na'in-rua ne'e hatudu iha Indonézia, Bali ne'ebá. Exelénsia Primeiru-Ministru kontente ho rezultadu ida-ne'e. Ha'u fiar avó hateten dehan nia sei apoiu nafatin, i dehan imi mak lori Timor ba mundu. Mensajen husi avó mak dehan dixiplina, treinu, treinu didi'ak, i kontinua nafatin imi-nia talentu ida-ne'e. Tuir ami-nia proposta, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ajuda ami 3.400. Iha fatin hanesan boksista Delio Mouzinho hato'o agradese ba Maromak, ba erói no timoroan hotu ne'ebé apoia ona sira, tantu matéria no morál. No vitória ne'ebé nia hetan ne'e la'ós esforsu husi nia an mesak, maibé tanba apoiu barak husi timoroan no parte hotu, hirak ne'e aumenta sira-nia espíritu patriotizmu no nasionalizmu ne'ebé forte tebes. Primeiru, ha'u agradese tebes ba Aman Maromak no mós ba materiál sira ne'ebé mak fakaran ba rai ida-ne'e, no mós ba timoroan sira ne'ebé mak apoiu ha'u, no mós husi materiál, no mós ba espíritu ne'ebé mak sira fó mai ha'u. I la haluha mós sponsor ne'ebé mak hanesan kuat sempre iha ba ami hanesan Caltex, Borala, BLST no mós ba IDE, Timor Telecom, ohin ha'u mós esplika, i la haluha mós ba timoroan sira ne'ebé mak namkari iha Austrália, iha Koreia, iha nasaun sira seluk ne'ebé maka apoiu, agradese tebes ba imi-nia apoiu. Espera katak ha'u sei kontinua tan buat ne'ebé mak ha'u esforsu. I momentu ne'e ha'u sente, momentu ha'u sei fó fesai hela ba ita-nia populasaun, ha'u sei fó prezente ba timoroan sira. I momentu ne'ebá mós hanesan ha'u-nia tinan, ha'u-nia tinan iha tanggal 4 bulan 2, ha'u-nia coach dehan ba ha'u, hotu-hotu ha'u sei la fó. Ya, biasa ema-nia tinan, ema sei fó prezente. Sé mak, kolega sira mak fó prezente, maibé ha'u-nia coach husu, ha'u lakohi, hotu-hotu ha'u lakohi. Ha'u-nia prezente mak fó sempre, fó manán ba ha'u. Iya, ne'e ida-ne'e sai realidade ha'u-nia prezente ida-ne'e mak ha'u fó ona coach no mós ba timoroan sira. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão oferese osan privadu ba boksista na'in-rua ne'e hamutuk 3.400, hodi bá partisipa iha kompetisaun boks ne'ebé realiza iha Bali, Indonézia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.